Pini ladak Rongkut Selawor Rongpi arong along KCS amaiphu ahem alon hachak kekan pu, laso hachak kekan alanglitum ladak penang an riso ejang atum alanglitum laso hachak kekan lo, non alanglitum rong aje alanglitum kekanji aphan alang chevanglo, lasi alanglitum ladak Phuloni KCS zone alanglitum do president, secretary seta do, alanglitum aphan lamthe isi arjudang, alanglitum laso kechedang pon aputhak lamthe isi arjudang. Alangli helo ba KCS, alangli helo zonal, ladak zonal alangli president lo, lasi alanglitum aphan lamthe isi arjudang, alanglitum koson pensi kechehik chedanglo. Nelitum kachesik kachedang labang lahenlo. Karbi akhei along hachak kekan lake National Festival pusi non Autonomous Council pen ta paman ponlo. Lasi nelitum laso ateng pen ke ove kimi atum abangke non abangke ko-an ma kachini nangji abang avepinlo. Athe Karbi akhei along non hachak kekan ko-an ma kedo nangji abang komulo. Lasi puthot kapareng thuji aphansi nelitum akesar atum pen nelitum charli ponsi lapen ke non anta thek pame kalilang, charli pon bomlang. Lasi nelitum akesar atum pen penang an alam karjudam pensi nelitum pini klem pangcheng ponlo. Lasi nelitum alun chepo do, lasi alangli alun chepo, Sim Singnar, lasi alanglitum pensi penang an abidi si nelitum en pon longlo. Nanglitum laso hachak kekan komantu pensi pangcheng ponlo? Nelitum hachak kekan penang pen ningkan phli aphrang pen pangcheng ponlo. Penang akesar atum pen pangrumlo, seta penang alun tumu aporom abangke dingklui. Lasi ko-an ma kepachoklim nangji abang nelitum unpet pelang, seta nelitum non si bor-i pon bomlang. Nanglitum la penang kekan don ko-an do kekan tang ke? Non abangke non patum ngi pen don velang, lasi pindak pen donni dopo, si dak Dorsing Ronghang MAC hem ta nelitum kanji pusi pu, pen kanji. Si non hajong penang be birta nangpi dolang, lasi penap pandong kanji nelitum chini pame melang. Nanglitum laso hachak kekan labang ladak Phuloni constituency nanglitum kekan chot-i po po? Nelitum labangke constituency pu alam kalilo, la KCS zone, Phuloni KCS zone ahavar angkang an si nelitum un an abangke kan ponpo, la chiklo zone, non la Arkoi achiklo pen Thangthang achiklo, achitim an ke nelitum kan ponpo pusi, la arong tin bang ko-an ma kechak, adon tin ko-an ma kechak an ke nelitum kan ponpo pusi chesik ponlo. Nanglitum laso non alanglitum la kelung kekan, nanglitum laso aporom pithi kepangcho pon, nanglitum laso bidi suri ke-en pon, nanglitum koson pensi nanglitum laso keklem pon, mane kedamji lason kevangji hilang arni sitame nangtum kopi koson pensi klem pon bompo? Nelitum la ove kimi atum an kechepangrum, ko-an ma kechepangrum, lo kethek atum, keplang kephi atum pen chepangrumji aphansi nelitum kebor-i pon dolo. Lapen arleng kesar atum along ke-ongdung, rong arlo kedo, jutang akuru atum along pensi nelitum penang abidi suri en ponlo. Lapen kachiningri, Karbi Anglong arat aphan kachiningri abangke non ove kimi lo kethek atum sitame bangso jutang apachanji aphan nangcherap nangchitudunji pusi nelitum chiningri ponlo. To alangli sitame alangli jutang jubat kachinghon apor alanglitum la-an jo philo sitame alanglitum kechepaduk do, laso kechepaduk pen alanglitum laso ilitum khei barim sitame ilitum lun porom do, laso lun porom mate kepangchoji aphan alanglitum la-an kechepaduk the apor alanglitum mate ilitum chorolo. Ladak ilitum non lunsepo do, lunsepo pen ilitum sitame lun ijir achisovet sitame lun arju pon sinang, achisovet ijir ijirni sitame ilitum arju pon sinang non. Kechengsi ilitum Karbi akhei lake ilitum rong rup pulote ilitum arong, ilitum arup laso rong keplang masapso neli nangthanpo. Siru kasen lori bang iru ilongki peniri basapi kethur voku voki kejorlang chimani chiju alam di. Lechin long apirbi keram tarsing tombi rumar mehili lechi phong tang nangji tangde rukasen lori. Labang ilitum Karbi atum phurkimo rong kekim cheng labangso ahut alun lo. Lapen pini labangso hachak kekan pu abangke ningkan sek pen chokhi chokhan labangso lokhi lome aphan karcho labangso arni lo lake hachak kekan. Hachak kekan abang alun abangke lapulo. Eni sovan den mirseng long iru kasen na chiphong chiphong don suri plengchong chiphong kimpe langdu thom kopi pa langhe kolong tang ehap. To chorolo, ase ta jumepik, ase ta lang-e asonthot ilitum ke laso keju itum lamthe isi arju pon sinang. Nangli non laso lun hahoi kirim kirim kithik bun dolo, lasi non ove kimi aphan nanglitum kopi pisi nangli kethan pon kangtung tung lo? Kachinghon la ilitum Karbi akhei kedo-an, a-Karbi riso ejang sarpi sarpo, ilitum methang ajutang, methang aporom, methang aputhi ansose kapangcho ponji, kiri katali ponji aphansi nelitum ahin pen un-an chepaduk ponsi kiri tali pon lapen non an sitame labangso kechoklim ajutang, pini an sitame laso ajutang non pon ta long-un-elang. Lasi la kapalongji aphansi rong rup ajo kedo akesar atum sarpi sarpo alongsi lahai aporom puthi do, lasi nelitum rong ajo ta ri tali pon bomlo. La ansi neli ta lahai ajutang aphuthak ke neli ta than thek cholo. Non la ove kimi atum lahai purom puthi ahui penang an kevir asonsi ilitum than rongsopi along sitame non ke la pindeng sumpot sitame alanglitum ke la kechi-i mate kachingthang sitame alanglitum ketingne asonsi mandetlo. Laso aphuthak nang ove kimi atum aphan kopilo kepari kangtung ke? Ove kimi atum aphan ilitum non kenangchot alam aphuthak, pindeng sumpot pen chenglok kadokave kenangchot aphuthak ke aphrang ahut sitame ilitum Karbi akhei atum KSA ahin pen kangthur pon, Karbi apindeng, Karbi asumpot pen school college along dunlong nangji pu halabangso ahut kachesong ta padulo. Halabangso kachesong pen ilitum Karbi apindeng, Karbi asumpot pen school college along kedun labangso itum apindeng pen dunlonglo. Seta la non angbong ke Karbi ariso ejang atum along tin school ta methang methang apindeng sumpot en-esi, methang methang la school along pindeng sumpot lasonsi enpo. Bang akhei ta chine, itum akhei ta chine. Lasi Karbi akhei pote along tin school, along tin ariso ejang sitame methang a-dress pensi school ta dunlongnoi, college ta dun nangji, ilitum apindeng sumpot pensi ilitum Karbi akhei ke chedothip nai. Methang pindeng sumpot jongsi kevirlo pulote itum khei ta angthek ta kevir asonsi mandetpo. Lasi methang apindeng sumpot kaita dovek nangji. La-ansi than-ik cholo. Cholo.